أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بلغنا يا المسلمين يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بلغنا يا والمسلمين رب حينا شاكرين توفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بلغنا يا والمسلمين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بلغنا المسلمين الفاتحة بالقبول وتمام كل سول إلى حضرة سيدنا الرسول صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله ثم إلى رؤسنا الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسنا سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى رؤسنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وسيدنا علوي عم الفقيه وسيدنا الفقيه المقدم الثاني الحبيب عبد الرحمن السقاف بن محمد مولى الدويلة ووصولهم وفروعهم وخصوصا إلى روح قطب الإرشاد وغوث العباد الحبيب عبد الله بن علي الحداد ووصولهم وفروعهم وخصوصا إلى روح الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري ووصوله وفروعه وخصوصا إلى روح الحبيب علي بن حفيظ وصوله وفروعه وخصوصا إلى روح الحبيب صالح تنقل الحامد ووصولهم وفروعهم وخصوصا إلى أرواح أولياء هذه البلدة من المسلمين والمسلمات وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجميع من تعلق بنا وجميع المسلمين والمسلمات بأن الله يتغشاهم بالرحمة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم ونفحاتهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة وعلى جميع نية صالحة وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالحون وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد
Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mengumpulkan kita kembali di dalam majelis-majelis kebaikan, di dalam rutinitas kita yang alhamdulillah sudah kita jalankan mungkin ini sudah setahun. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati daripada rutinitas kita ini. Allah Subhanahu wa taala menurunkan daripada rahmatnya kepada kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Apakah lagi menuntut ilmu ini adalah magnet yang paling kuat untuk mendapatkan daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Ibarat apa aja orang itu besi itu sesuatu yang paling cepat menarik besi itu ya pakai magnet. Nah, di dalam rahmat ini bagaikan besi. Apa yang paling hancap menarik daripada rahmat itu ya adalah ilmunya Nabi Muhammad SAW. Ketika kita belajar daripada ilmunya Nabi Muhammad SAW, itu adalah bagaikan magnet yang menarik daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Apakan lagi insyaallah dari minggu ini dan kedepannya kita tambahi kitabnya. Semalam kita membaca adab sulukul murid, alhamdulillah hampir seperempat sudah. Kita tambahi pulang matan muqaddimah al-hadramiyah yang mana di sini dibahas tentang fikih. Karena seseorang kalau cuma belajar ilmu tasawuf tanpa fikih itu katanya tafassak. Itu fasik jadinya orang itu. Amun dia belajar fikih aja tanpa tasawuf itu zindiq jadinya. Terus sampai apa? Belajar ilmu fikih, belajar ilmu tasawuf, faqad tawaffaq, maka sesungguhnya orang tersebut telah mendapatkan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Apakan lagi ilmu fikih ini adalah ilmu yang dibahas di sana tentang fardu ain atau fardu kifayah. Dalam artian ilmu fardu, ilmu wajib. Coba bayangkan pian hendak sembahyang kita nggak harus berwudu, amunnya kadada banyu bertayamum, harus kita bersuci dengan apa bersuci. Ini adalah sesuatu kefarduan seberataan yang mana pahala fardu itu melebihi daripada pahala nang sunnah. Di dalam syair disebutkan wal fardu afdalu min naflin wa in katsura. Sesuatu yang fardu itu jauh lebih afdal daripada yang sunnah sekalipun lebih banyak. Ujar buhan ulama sampai 70 kali lipat. Dalam artian ini ibaratnya orang sudah bahaji umrah. Amunnya orang sudah bahaji umrah, amunnya inya tulak haji pulang, inya umrah pulang, hukumnya sunnah. Beda pahalanya nang pertama lo nang kedua tadi. Kenapa? Nang pahala nang pertama tadi itu 70 kali lipat lebih afdal daripada nang sunnah nenek. Imbah nang kayak apa? Sekira nang kedua nenek pulang pahalanya sama lo nang pertama tadi 70 kali lipat juga. Nazarakan haji lon umrohnya. Tapi pian hendak nyaman menazarakan apa? Sudah hendak tulak juga sudah. Kolektornya sudah sampai sudah koloternya nah. Artinya tahun ini ulun berangkat artinya atau umroh sudah ada duitnya, artinya keberangkatan seminggu lagi. Padahal sudah umroh nih. Nazarakan artinya umroh ini umroh wajib. Ini pahalanya 70 kali lipat daripada pahala nang sunnah. Nang kayak itu juga, nang kayak misalnya di dalam sembahyang deh. Sembahyang antara nang fardu lo nang sunnah lain jauh beda pahalanya. Kita kalau seandainya sembahyang subuh 2 rakaat itu setiap 1 rakaatnya kada kau ditembeli kecuali dengan 70 rakaat daripada nang sunnah. Amunnya 2 rakaat berarti 170 rakaat daripada sunnah hanya kau menembeli daripada pahala sembahyang subuh dan 2 rakaat tadi. Imbah bang kayak apa sekira sembahyang sunnah kita nih juga kuat pahalanya banyak. Nazarakan sembahyang sunnah tadi. Artinya aku nazarakan sembahyang sunnah maghrib. Tapi sekiranya ini hendak sembahyang sunnah sudah. Ketika kita sembahyang sunnah tadi, nang maghrib tadi, pahalanya 70 kali lipat dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu juga ilmu nang sunnah itu kan di dalam hadis disebutkan afdal daripada sembahyang 1000 rakaat jar. Lebih afdal daripada kita melawat 1000 jenazah jar. Lebih afdal daripada ini dan itu 1000 kali lipat. Luar biasa kalau nih sudah. Ayo biar sembahyang kita berduduk di majelis ta'lim. Itu sama lawan 1000 rakaat. Kita kira-kira amun ya disuruh sembahyang 1000 rakaat. Bah, karena sanggupnya kira-kira patah pinggang artinya sakit pinggang sembahyang 1000 rakaat. Duduk di majelis ta'lim itu lebih afdol.
Ada afdal, ada sama. Ini lebih afdal daripada 1000 rakaat. Bayangkan biar. Ini amunnya apa jurang tuh mengaji ilmu nang sunnah. Nang kayak apa amunnya mengaji ilmu nang fardu dikali 70 berarti lebih afdal daripada 70.000 sembahyang sunnah. 70.000 rakaat daripada sembahyang sunnah. Itulah pahala daripada mengaji daripada ilmu nang fardu ain. Dan seperti yang dikatakan oleh Al-Imam An-Nawawi, ilmu fardu ain itu banyak. Di antaranya ilmu akidah. Supaya sekiranya kita amunnya ada syubhah daripada orang kafir, kita kada masuk, kada murtad. Dalam artian kita menjaga daripada akidah kita, ilmu tauhid. Itu fardu ain juga. Tapi sekiranya menjaga akidah kita daripada akidah nang kada benar. Ada juga ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf ini sebahagian wajib juga. Nang kayak apa? Nang kayak memberasihi hati daripada kibir, ujub, riya dan lain sebagainya, itu fardu juga. Ada ilmu fikih. Ilmu fikih ini seberataan fardu hukumnya kita pelajari. Karena apa? Karena keseharian kita fikih ini. Kita sembahyang, baudo, ada nang meninggal, nang kayak apa melawatnya di fikih seberataan, nang kayak apa hendak bahaji, nang kayak apa hendak puasa, nang kayak apa hendak ini dan sebagainya, di fikih ini seberataan. Makanya fardu seberataan pelajaran daripada ilmu fikih ini. Nah, di antara nang fardu kita amunnya hendak menghabiskan umur kesanut ilmu nih. Napa nang paling bagus? Ujar Imam Nawawi, wa aula ma umfigat bihi nafaisul awgad. Kita amunnya hendak menghabiskan ilmu apa umur kita nang paling penting nih di antara umur kita, artinya waktu paling penting ini itu kita habiskan untuk belajar daripada ilmu fikih, ilmu syariatnya Nabi Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi. Nah, ini kita baca insyaallah malam ini tunggal kita. Kita baca muqaddimah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah subhanahu wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Ini kitab fikih ulun baca di mana-mana jauh ini. Majelis-majelis ulun rata-rata ulun masukkan fikih, tapi beda-beda. Tergantung keperluan. Kalau di Jorong semalam ulun mulai dari bab janais langsung tentang mengkapani mayit nang kayak apa, memandai mayit nang kayak apa, menyembahyangi mayit juga nang kayak apa. Karena apa? Karena di Jorong itu majelis langsung rukun kematian ada. Nah, jadi nang cocok di sana masalah nang berkaitan lawan bubuhan anggota rukun kematian. Kalau di Cantung itu ulun mulai lawan bab salat langsung. Soalnya sebelum-sebelumnya ulun pernah membahas tentang kayak bab wudu dan lain sebagainya secara global. Supaya jangan terulang, udah langsung bab salat karena diulang mulai awal. Nah, kalau di sini di asam-asam kita mulai dari awal kitab. Insyaallah. Karena pastinya ketika kita membaca dari awal sampai akhir itu lebih banyak daripada berkahnya ketika kita membaca daripada awal dan sampai akhir. Semoga mudahan kawat untung kita membaca kitab ini. Insyaallah kita pelajari tunggal butingan. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi farada alaina ta'alluma syara'i'al Islam wa ma'rifata sahihil muamalati wa fasidiha li ta'rifil halali wal haram, ja'ala ma'ala man alima dhalika wa amila bihi al-khulud fi daris salam wa masira man khalafahu wa asahu daral intigam. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-mannu bin ni'amil jisam wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil anam sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi al-barratil kiram. Kitabut Taharah. Ini kitab menerangkan tentang taharah. Nang kayak apa kita caranya bersuci. Kenapa jadi dimulai dengan taharah ini? Ulun mukaddimahnya kada perlu ulun terjemahkan dong berbutingan. Soalnya itu berkaitan lawan tasawuf atau tauhid. Kita alhamdulillah membaca tasawuf di kitab sebutingnya. Jadi biar tunggal butingan di sana. Langsung kita membahas fikihnya, makanya langsung babut taharah. Ini kenapa kok kita penting membahas bab taharah ini? Karena di dalam Al-Quran Allah SWT berfirman, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Manusia dan jin itu tidaklah diciptakan kecuali untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Dan kalau kita lihat rukun Islam itu ada syahadatain. Alhamdulillah kita seberataan sudah muslimin seberataan. Alhamdulillah dilahirkan bahkan di dalam keadaan Islam.
fungsinya, hebatnya orang yang dilahirkan dalam keluarga Islam, inya itu Islam walaupun kada mau ucap syahadatain. Walaupun kita kada mengucap, kada pernah nih mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, kuitan kita muslimin sudah muslim sudah. Ngarannya ini muslim bit tabaiyah, meumpat daripada kuitan. Bahkan jarbuhan ulama nih, kalau seandainya ada salah satu daripada nenek moyangnya ribuan tahun yang lalu muslim, ini seberatan rentetan daripada nasabnya ini muslim seberatan. Walaupun inya kada hakun, dalam artian apa? Hukumnya hukum murtad, amun inya kada hakun mengumpati agama Islam. Nah, jadi kita alhamdulillah sudah. Dalam artian ini insyaallah kita seberatan mempercayai Allah Subhanahu wa taala, mempercayai daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa sudah. Terus apa? Rukun yang kedua yaitu adalah sembahyang. Nah, dan bahkan sembahyang ini sebagaimana dalam hadisnya Nabi Muhammad SAW, as-salatu imaduddin. Salat itu adalah tihang agama. Nih masjid, kamu nih kada ada tihang nih, kayak apa lah? Matian gitu di sini. Kenapa? Roboh atapnya. Roboh daripada kubahnya dan lain sebagainya. Nah, salat itu bagaikan imaduddin, pancangnya daripada agama, tihang daripada agama. Makanya faman agamaha faqad agamaddin. Siapa nang mendirikan daripada tihang tersebut, seakan-akan dia sudah mendirikan daripada agama. Waman hadamaha faqad hadamaddin. Amunnya kita hancur tihangnya, ya hancur seberatan bangunan ini. Apalagi ini nang dasar nih. Ini ada tihang di bawah nih, Allah. Ada nang kekurangan gawian, dum dihancurinya. Ini seberatan roboh sebagian daripada bangunan ini. Jelas saya kalau lah, inilah sembahyang. Nah, sedangkan sembahyang itu ada syarat-syaratnya. Kita amunnya sembahyang tanpa syarat kada sah. Ujar buhan ulama, ini ulun berikan gambaran dulu sekira nyaman, sekira paham bujur. Ujar buhan ulama, sembahyang itu di sana ada terkandung 4 makna. Ada tergandung 4 sesuatu, 4 perkara, yaitu adalah yang pertama rukun ngarannya, ada ngarannya syarat, ada ngarannya sunnah. Nang sunnah ini terbagi 2, ada sunnah hayah, ada sunnah ab'ad. Kita bahas satu persatu. Apa itu rukun? Rukun adalah sesuatu yang harus kita kerjakan dan dia termasuk daripada pekerjaan tersebut. Ini ibaratnya masjid deh. Masjid ini ada rukun, ada syarat, ada juga sunnahnya. Nah kayak itu juga diri kita, bahkan kita bisa anggota badan ini supaya hidup ada rukun, ada syarat dan lain sebagainya. Nah rukun ini kalau kita umpamakan masjid ini atau musalla ini bagaikan tihang tadi ya, kalau dalam artian tihang ini termasuk daripada bagian musalla. Jelas saya kalau lah. Nah, nang kayak itu juga sembahyang ada bagian-bagian yang termasuk daripada bagian daripada sembahyang tadi. Nah kayak apa? Fatihah. Amunnya ditinggalkan orang tadi kada sembahyang ngarannya. Ruko, amun ditinggalkannya kada sembahyang ngarannya orang tadi. Modelnya imba berdiri baca Fatihah kada, langsung aja ruko. Walaupun secara zahirnya orang tadi nang kayak orang sembahyang, lain sembahyang. Karena apa? Rukunnya kada ada. Bagaikan musalla atau rumah kada ada tihangnya. Orang artinya bolah rumah. Tapi napa bolah rumah ditajakinya tihang, diandakinya atap. Maka itu aja. Itu amun ibu padah rumah artinya dusta ikam. Kenapa? Rumah itu harus ada dindingnya, harus ada lawangnya. Amun ikam padahakan kandang sapi mungkin bang neta. Amun ikam padahan pondokan ya mungkin lah. Tapi amunnya rumah lah lain. Nah, bahkan jargon ulama di dalam diri kita ini ada permisalan daripada rukun. Manusia itu hanya saja dikatakan manusia hidup apabila harus inya itu bisi kepala, sebetulnya lah, bisi gulu, bisi paru-paru, bisi jantung, bisi ginjal, bisi hati, bisi peparutan. Amunnya kada ada bisi gulu, kada bisi kepala, kada bisi jantung. Bepadah manusia hidup. Artinya lain manusia nenek. Berjalan kada kepala, manusia lah itu. Hantu kepala ponggal aja. Lain manusia itu. Karena apa? Syaratnya harus bisi kepala, bisi jantung, bisi ginjal dan lain sebagainya. Nah kayak itu juga.
Di dalam sembahyang ini ada bagian-bagian yang termasuk daripada bagian tersebut, yaitu adalah tadi baca Fatihah, ruku, sujud dan lain sebagainya. Nah, ada juga ngarannya syarat. Ini orang nih lah, amunnya bisi kepala, bisi gulu, bisi jantung, bisi macam-macam nang ulun sebutakan tadi. Rukunnya ada sudah, tapi kada ada rohnya, maulah hidup. Hah? Orang walaupun ada rohnya, asalnya nih dicabut rohnya, ya mati juga. Dalam artian syarat supaya hidup manusia tadi setelah ada rukunnya, inya harus bisi roh supaya hidup. Roh ini syarat karena syarat hidupnya manusia yaitu adalah roh. Di dalam sembahyang ada juga, sudah ada Fatihah dibacanya, takbir ada juga, ruku ada juga, tapi kada berudu. Nah iya nih nang kayak manusia ada kepalanya tapi kada ada rohnya. Berarti apa? Toharah. Ini toharah nih nang anak kita bahas, ini syarat daripada sembahyang. Wudu itu syarat sembahyang. Orang sembahyang kada wudu, kada sah sembahyangnya. Nang kaya manusia kada beroh, orang mati ini. Hah? Sembahyang tanpa menghadap kiblat, inya bagaikan orang yang kada beroh, karena menghadap kiblat diantara daripada syarat sembahyang. Imbah itu pulang. Hanya ada sunnah pulang ngarannya, ada sunnah hayah, ada sunnah abad. Sunnah hayah itu kada perlu ditempel, amunnya ketinggalan kada jadi masalah. Tapi kalau sunnah abad, sunnah kita menempel. Ulun kasih contoh ke manusia dulu ya Allah, sekira nyaman. Manusia amunnya kada bekaning kada jadi masalah, kada berambut kada jadi masalah. Bahkan ini kira-kira onnya gundul atau kada berambut jadi tren ini. Kan artis-artis nah hard tuh ini kada berambut, kada jadi masalah orang kada berambut, kada bekaning kada apa, kada jadi masalah. Kenapa? Karena ini sunnah hayah aja, hiasan aja sebenarnya ini. Kada berjanggut kada jadi masalah, kada sengot kada jadi masalah. Tapi amunnya manusia tangannya kutung, kada bertangan, kada bebatis, kada berhidung, kada bermata, kada bertelinga. Ini kurang masih, perlu ditempel. Iya tuh ibaratnya kada usah jauh-jauh, kada bergigi. Iya nang mencari gigi palsu tuh. Kenapa? Karena ini sunnah hidup aja, kada bergigi, hidup aja. Kada jadi masalah, kada bergigi. Tapi apa? Kada bagus dilihat. Harus ditambal. Nah kayak itu ya orang sembahyang. Amunnya inya tertinggal tasbih masih, tertinggal surah, kada jadi masalah masih. Tapi amunnya tertinggal kunut atau tertinggal tasyahud awal, amunnya nang sembahyangnya 3 rakaat atau 4 rakaat, itu nang kayak orang nang kada bisi gigi, nang kada bisi tangan, kada bisi batis, perlu ditempel. Ya mencari tangan robot kah, mencari batis robot kah, mencari gigi palsu kah, supaya apa? Supaya sempurna kelihatannya. Jelas saya kalau lah. Nah, jadi kita di sini memulai dengan babut taharah, bab menerangkan daripada taharah, yang mana taharah ini adalah syarat daripada syarat sembahyang. Bahkan di dalam hadis disebutkan miftahus shalah at-tahur. Kunci kita hendak sembahyang itu adalah kita bersuci dulu. Dalam artian sembahyang ini ibarat rumah, macam-macam perabotannya ada seberatan di dalam. Kita kada kau menggunakannya, kada kau guring di dalamnya, kada kau menggunakan perabot di dalamnya, kecuali ada kuncinya. Buka dulu pakai kunci tadi, hanyar kawa kita menggunakan dari kayak itu juga daripada sembahyang. Kita harus ada kuncinya tadi. Jelas saya kalau kita butuh taharah. Nah di dalam bab taharah ini kena yang dibahas banyak. Beberapa ulama menyebutkan artinya di dalam taharah ini ada magosid. Magosid ini tujuan kita bersuci itu apa? Magosid ngarannya. Ada ngarannya wasilah, yaitu adalah tujuan tadi tanpa ada wasilah, tanpa ada perantara ini kada kau digawi. Ada ngarannya wasilatul wasail, wasilah daripada supaya kawa tegawi perantara tadi. Ulun beri contoh satu persatu secara global dulu. Kita tujuan ketika bersuci nih, kenapa? Wudu, ya lah tujuan kita nih, wudu atau mandi, amunnya nang junub atau bebinian ketika selesai daripada haid sama nifas, mandi, ya lah. Atau apa? Amunnya kadada banyu ketika hendak wudu, ketika mandi apa? Betayamum. Jelas ya lah.
Apa ini ngarannya? Ini ngarannya magosid, tujuan ketika seseorang bersuci. Wudu, apa lagi tadi? Yaitu adalah mandi, tayamum, lawan sebuting lagi, yaitu adalah istinja bil hajar. Istinja ketika kita bakami, kita mengeluarkan daripada kotoran besar atau kecil, itu memerlukan daripada istinja. Berarti apa? Magasidut taharah itu ada 4 tadi. Wudu, mandi, tayamum, atau kita apa ngarannya tadi? Istinja. Jelas saya lah. Nah, sebahagian menambahkan artinya termasuk daripada ini, yaitulah kita mendebek. Amunnya ada bisi kulit artinya minjangan kah ada atau kambing kah ada sawat di sembelih. Akhirnya apa? Akhirnya mati mudar. Itu seberatan kada kawan dipakai. Kulitnya kalau kita pakai, tapi dengan syarat kita debek, kita dibak, kita apa bahasa Banjarnya itu disamak. Nah, disamak, iya itu disamak. Nah, jelas saya lah. Nah, ketika kita hendak berwudu itu harus ada banyu. Nah, ini ngarannya wasilah untuk berwudu. Berwudu, mandi itu harus ada banyu. Bertayamum harus ada tanah. Makanya membahas tentang tayamum kena masalah turab, kena masalah tanah. Jelas saya lah. Istinja itu menghadapkan kepada banyu atau mengharapkan kepada batu. Jelas saya lah. Oh, artinya mendebek itu mengharapkan daripada alat supaya kayak apa kita cara menyamak daripada kulit dan lain sebagainya. Nah, banyu itu memerlukan tempat. Banyu tuh memerlukan tempat. Ayo biar banyu nih nah. Kada ada tempat kemana? Habis limpuar kemana-mana. Nah, tercecernya kemana-mana. Ketika ada tempat, nah tempat ini ngarannya awani, itu adalah wasailul wasail. Wasilah untuk mendapatkan wasilah untuk bertaharah. Di antaranya lagi jawaban ulama yaitulah ijtihad. Yaitulah terkadang kita ini kada tahu ini banyu ini suci kah ada kah. Akhirnya kita memerlukan untuk berijtihad nang kayak apa mengetahui nang mana nang suci nang kada. Ya. Jadi kita berarti apa? Di antara dari seberatan. Ayo biar kita lihatlah antara banyu, tanah, batu, alat untuk mendebek. Nang mana nang paling kita cari saban hari? Apa yang paling kita cari? Banyu ya kalau. Karena apa? Wudu, mandi, buang air kecil, semua memerlukan banyu. Makanya di sini dimulai dengan masalah banyu. Babut taharah. Ini bab menerangkan tentang taharah dan di sini Sidin menerangkan tentang banyu ini. Banyu napa nang kawa kita pakai kesan bodoh. Banyu napa nang kawa kita pakai kesan bodoh. Banyu napa nang kawa kita pakai kesan beristinja lain sebagainya. Dibahas di sini. Oh, kita artinya menghilangkan najis. Amunnya ada najis pakaian, artinya kena apa ngarannya terjejak tahi sapi kah sandal atau baju kah modelnya karena apa? Kena menggendong anak, dikamihi anak. Nah, kayak apa artinya? Itu seberatan apa? Kita memerlukan banyu. Makanya Sidin la yasihu raf'ul hadas wala izalatun najis illa bima yusamma ma'an. Kita kada kawa mengangkat hadas. Apa hadas? Hadas kecil atau hadas besar? Jelas saya lah. Wala izalatun najis, menghilangkan najis apapun. Nanti apa aja najis kita terangkan lagi. Intinya kayak kami tadi contohnya. Nah kayak apa cara? Jadi Sidin kada sah illa bima yusamma ma'an, kecuali dengan apa yang dinamakan dengan air dan namanya air mutlak. Kenapa air mutlak ini? Air mutlak yaitu adalah ketika seseorang tetamu sesuatu itu inya langsung mengaranakan itu banyu tanpa ada gate apapun, tanpa ada gate. Cobalah amunnya biar dijulungi orang Coca-Cola nih dijulungi orang itu napa pian menyambat emak Coca-Cola langsung atau pian sambat banyu Coca-Cola berarti kada banyu wara sambatannya nih ya kalau banyu Coca-Cola aja atau Coca-Cola nya menyambat nyiur. Nah, entah kita tatak kita buka banyu nyiur. Kenapa kita menyambat banyu nyiur? Karena menyambat banyu kita. Ya kalau kenapa lagi jus mangga di bawah orang. Artinya kenapa nih? Jus mangga kada dapat orang menyambat banyu nek amun menyambat banyu juga banyu jus mangga han tetap aja tersambat mangganya.
Berarti apa? Kita hanya sah berwudu atau menghilangkan najis harus dengan nangarannya banyu mutlak, nang tanpa ada kait. Atau ada juga kaitnya. Tapi apa? Mumfak, bisa lepas. Nah, kayak apa modelnya? Banyu sumur tuh. Ini banyu apa aja? Banyu sumur aja orang. Pian cibuk banyunya, bawa ke jauh. Bawa ke jauh. Tampayakan ke kawan. Napa nih? Banyu jenang kawan. Banyu napa? Banyu bang sudah. Kenapa? Ini karena tahu dari mana diambil. Berarti apa? Sumurnya itu bisa hilang. Banyu laut kita ambil. Amunnya di muka laut nih, orang nyambet banyu laut, ambil banyunya, bawa ke jauh. Nih apa? Anak merasai bang belum? Kada usah dirasai, sambat dulu banyu apa? Banyu aja orang. Banyu bang artinya habis kisah. Itu artinya kayak mumpak. Kenapa tadi? Jadi kita sambat nangka ini karena nah, ini penting nih. Kenapa di sini takbirnya la yasih? Maksud la yasih ini ai la yujzi wa ya'tham. Nah, artinya apa? Pertama dulu amunnya kita berwudu memakai mangga misalnya, jus mangga, memakai banyu nyiur. Itu nang pertama kada sah dulu gawiannya. Nang kedua Pak, berdosa ulang. Man, bahaya benar. Kalau evian artinya kada ada banyu nah. Ambil ya artinya Pepsi. Banyak artinya nukar nah semalam dapat apa? Dapat hampers. Hanya untuk hari raya nih. 2 dus diberi orang hampers hari raya, THR apa? Coca-Cola. Bah artinya coba Bang merasakan kenikmatan hidup artinya. Baudu pakai banyak Coca-Cola. Hah? Napa hukumnya? Kada sah. Sudah kada sah, berdosa ulang. Oh, bukan bebinian artinya rami bener orang di TV sana mandi susu. Ayo ini susu. Orang kadanya susu nang UHT Ultramilk bang nang dipakai. Ngarannya aja dicampuri sabun kayak susu, lalu banyu susu disambar. Ayo barang aja hendak nang itu kah? Hendak mana kah? Akhirnya apa? Artinya aku hendak bodoh pakai banyu susu dan apa? Kada sah, berdosa ulang orang tadi. Jelas saya kalau lah. Nah, jadi apa? Kita harus pakai mak mutlak bujur-bujur. Harus dasar bujur banyu. Amunnya lain disambat banyu, ada kaitnya, apalagi nang pasti nang kayak tadi jus mangga lain sebagainya. Maka kita katakan itu lain banyu, maka kada sah. Makanya jargon ulama beda antara ma lawan ma'i'. Beda antara air dan cairan. Beda kalau lah bensin itu napa? Banyu kah cairan kah? Cairan itu. Solar napa? Banyu kah cairan? Cairan itu, lain banyu. Kita berwudu pakai solar, kada sah karena lain banyu. Karena itu cairan. Pakai bensin berwudu, itu adalah cairan. Berarti apa? Kada sah kita berwudu dengan solar, dengan bensin, dengan jus mangga dan lain sebagainya. Karena apa? Karena itu cairan. Lain banyu. Dan banyu pun itu tadi, banyu nyiur, banyu ini kada kawa. Karena apa? Banyu itu harus apa? Banyu nang mutlak. Nah, sekarang akhirnya timbul permasalahan. Kalau seandainya banyu tadi dicampuri sesuatu nang lain, modelnya apa? Banyu dasar bujur banyu sudah. Mengambil artinya menimba di sumur berapa? 2 galon. 2 galon. Diandak di mana? Diandak di ember. Sekalinya ember tadi nyabisi anak nih. Anak ini ke warung nukar apa? Nukar jus nukar jus belum puasaan ternyata haus bener nah penyamun segelas saja nah anak ada cukup nih nukar jus sepak bukainya jus diandak nggak ke banyu tadi. Nah, nang kayak apa ini hukumnya? Apakah masih boleh kita pakai? Apakah kada? Maka kembali sebenarnya ke nang awal tadi, masih dingaranakan banyu kah kada kah? Amun yang masih dingaranakan banyu tanpa maka kita katakan boleh dipakai. Tapi amunnya disambat, oh nenek banyu stop nenek. Ini banyu jus nenek, ini banyu sirup nenek, ini banyu jus kada boleh lagi dipakai. Makanya Jarsiden apa? Fa in taghayyara ta'muhu aw launuhu aw rihuhu taghayyuran fahishan bihaitsu la yusamma ma'an. Apabila banyu tadi berubah dengan sebab dicampuri sesuatu nang suci. Nang berubah ini kada perlu warna aja, Bang. Antara salah satu daripada yang 3 ini. Napanya nang berubah? Yaitu adalah warnanya. Nah kayak jus tadi Allah apalagi nang warna rasa apa ngarannya? Rasa
Hah? Rasa mangga? Warna kuning kam? Itu berarti apa warna? Au launuhu, atau warnanya? Warna sudah dari Allah. Atau rasanya? Wah, rasanya berubah nah. Benyaman artinya rasanya. Bahkan ngejar ulama au rihu, atau baunya wara berubah. Apa? Berarti apa? Amunnya sampai berubah salah satu daripada sifat ini, kada boleh lagi kita pakai. Nah, ini nang mencampuri terkadang sesuatunya najis, terkadang sesuatunya suci. Nang kita bahas di sini adalah sesuatu yang mencampuri nang suci. Karena apa? Amunnya nang mencampuri tadi sesuatu najis, nang kayak kami, ya kalau atau darah, itu amunnya merubah maupun banyak banyunya ataupun sedikit kada kau dipakai lagi sudah. Walaupun berubahnya sedikit aja. Tapi amunnya banyunya sedikit, kada sampai 2 kulah kita akan datang kita bahas. Walaupun cuma sedikit, tak karena najis tadi setetes saja artinya dari kami atau dari darah, itu jadinya najis, kada boleh lagi dipakai. Jelas saya kalau lah itu nang najis. Kalau nang suci bang, maka kita katakan nang suci tadi itu amunnya sampai berubah ngaran, itu kada boleh lagi dipakai, tapi dengan beberapa syarat. Dengan beberapa syarat. Nang pertama Jersiden, perubahannya yaitu adalah bimukhalitin tahirin yastaghnil ma'anhu. Banyu kada memerlukan itu. Nah, kayak apa maksudnya banyu kada memerlukan itu? Pian bongkar aja di rumah pian itu pipa-pipa. Napa di dalamnya itu ada lumut ya kalau. Lumut itu apakah bisa terlepas dari air apa kada? Kada kawa. Dimanapun ada air berada pasti ada lumut. Pasti. Bahkan ujar buhan kedokteran, kita hendak mengetahui banyu itu sehat atau kada, lihati kalau yang modelnya kita perjalanan ke hutan kah atau kemanakah, atau melihat banyu kah ada di rumah orang tapi lawas tetandak banyu nih, kita lihati hendak bagus kah masih atau beracun kah banyu itu, kita lihati amunnya ada lumut artinya bagus banyu itu. Karena apa? Banyu nang bagus mineral itu pastinya berkaitan lawan lumut tadi. Bahkan bobohan nang berjualan apa tuh ngarannya? Nang berjualan banyu mineral dah. Pian bongkar jadi apanya ngaran tuh? Saringan-saringan itu pasti ada lumut di dalamnya tuh. Nang sudah keluar kayak kita ya bersih tadi. Dia makan pian di rumah sebulan 2 bulan belumut pulang tuh. Berarti apa? Berarti apa? Itu adalah sesuatu nang kita bisa kada kawa kita hindarkan. Nang jadi permasalahan itu apabila nang mencampur ini kalau kita hindari. Nah kayak apa? Nah kayak tadi sirup, jus, apalagi ngarannya tadi marjan. Itu kalau dihindari itu kalau kita pisahkan, kalau kita masukkan. Nah itu terus apa lagi? Nang mencampur itu nang merubah tadi lain tanah. Amunnya tanah kada jadi masalah. Modelnya apa? Kita banyu nih bersih, kita ambil tanah, kita haduk tanah tadi lalu banyu tadi karuh akhirnya. Boleh kada gitu? Boleh kita pakai. Karena apa? Nang mencampur ini adalah tanah. Walaupun berubah dengan sebab tanah kada jadi masalah. Karena apa? Tanah ini magarrul ma, tempat di mana air berada. Secara asal apa banyu itu berada di batu atau di tanah. Jelas saya kalau lah. Begitu juga kada jadi masalah jurun ulama amunnya tercampuri uyah. Kalau modelnya di rumah nih. Asalnya apa? Si Din ini begawi berjualan apa ngarannya itu? Sayur bening. Berjualan sayur bening nih. Jadi biasanya artinya 2 ember sehari habis sayur bening ini. Akhirnya apa? Akhirnya salah satu daripada embernya hendak diolah sayur bening dicampuri uyah apa dulu? Dicampuri uyah. Uyahnya uyah laut lah. Uyah laut. Dicampuri uyah. Imba dicampuri uyah berubah kalau rasanya nih jadi masin. Sekalinya hendak bodoh kada ada lagi banyu. Kecuali banyu nang di ember tadi dicampuri uyah. Cobai baunya artinya kada ada bang. Warnanya kada ada bang, jernih. Rasanya artinya masin, kada jadi masalah. Karena apa? Karena uyah itu juga diantara nang pasti identik dengan banyu, apalagi banyu laut. Banyu laut tuh hanta pasti. Makanya jarun ulama kada jadi masalah. Jelas saya kalau lah. Tamam, itu maksudnya. Jadi apa? Jadi sidin, fa in taghayyara ta'amuhu aw launuhu aw rihuhu taghayyuran fahishan bihaitsu la yusamma ma'an bi mukhalatin tahirin yastaghnil ma'anhu lam tasihhu at-taharatu bihi.
Dalam artian amunnya selain daripada yang ulun sebutakan tadi sah hukumnya dicampuri. Dan tagayyurnya harus fahish, harus berubah bujur-bujur. Adapun kalau seandainya berubahnya sedikit aja, sekiranya masih disambat banyu, modelnya diandaki, modelnya banyu seember, diandaki jus seperempat, jus itu seperempat, merubahlah ke seember itu, kada merubah artinya maka kada jadi masalah juga, harus merubah. Nah akhirnya di sini timbul pertanyaan masalah amunnya berubahnya ini kada kelihatan dengan kasat mata. Nah kayak apa misalnya? Ujar buah ulama, contohnya seperti apa? Banyu mawar. Banyu mawar. Ini perlu dibedakanlah antara banyu mawar lawan banyu dicampuri wewangian nang kaya mawar. Jelas kalau lah. Kalau banyu dicampuri wewangian nang ngarannya mawar, itu ngarannya banyu dicampuri mawar. Tapi kalau mawar kita peras, itu ngarannya ma'ul warad. Yaitu adalah perasan daripada apa ngarannya? Daripada air mawar. Itu beda hukumnya. Beda hukumnya karena di dalam masalah dua gullah karena ulun bahas itu. Cuma kalau di sini kurang lebih hijanya. Nah, akhirnya maul warad ini kan wangi biasanya. Banyu mawar ini harum nih biasanya. Imbah diperasnya, dilihatakannya sebulanan sampai hilang baunya tadi. Berarti apa? Karena lagi baunya warnanya seputih aja sama. Rasanya karena berubah, baunya hilang. Sekalinya banyu mawar tadi tercampur ke banyu bujur. Nah, apakah boleh kita memakai banyu tadi? Artinya banyu ini nah amunnya rasa warna seberatan kada danang berubah. Boleh kada memakai? Maka jersiden at-taghayyur taqdiri kat-taghayyuril hissi. Perubahan nang secara takdir sama lawan perubahan secara his nang apa ngarannya kelihatan dengan kasat mata maupun panca indera penciuman atau pengerasaan. Misalnya nang ini, kalau seandainya segayung banyu mawar tegugur ke ember nang masih ada baunya, berubahkah kada? Artinya berubah. Maka kita katakan berarti walaupun wahini kada ada warnanya tetap kada boleh kita pakai karena kita takdirakan nang itu. Dan takdirnya di sini dengan 3 sifat jarbuan ulama, yaitu adalah apa? Ketika tadi seember nih ya kalau dijatuhi seember tadi sabotol daripada banyu warad. Ini banyu waradnya ini sudah kada ada baunya. Beda kalau seandainya ada baunya. Ketika dicampurinya kada berbau kada jadi masalah, tapi ini kada ada baunya, maka kita harus takdirakan. Ujar buan ulama dianwakan rihnya rihul ladzin. Apa rihul ladzin atau ladzan? Yaitu adalah bau luban. Tahu buan bian luban lah, menyan. Nah, menyan itu seandainya menyan sebotol nenek nah diandak ke banyu tadi merubah kada? Artinya amunnya merubah kada boleh lagi dipakai. Tapi amunnya kada merubah berarti masih boleh dipakai. Terus apa? Laun, warna. Jarbuan ulama launul asir. Warna daripada perasan anggur. Anggur merah diperas itu merubah kada? Seandainya kita campurakan nang sebotol tadi. Tergantung berapa ukurannya tadi. Amunnya merubah warnanya berarti kada boleh lagi dipakai. Amunnya kada merubah maka kita katakan boleh dipakai. Terus apa lagi? Ta'am, rasa. Rasa itu artinya rasa buah delima. Buah delima kalau seandainya apa ngarannya nih? Sebotol ini apakah merubah kada? Amunnya merubah artinya kada boleh dipakai. Amunnya kada merubah maka kita katakan boleh dipakai. Ini sebenarnya jarang bang terjadi ya. Kalau nang sering terjadi yaitu adalah masalah ma musta'mal, air musta'mal. Ini ulun menyebutkan ini kesan masalah nang rancak terjadi. Yaitu apa? Banyu musta'mal. Banyu kita ini seember. Akhirnya kita baudu pakai keran atau pakai ember lain, baudu. Sekalinya kapurancitan banyu nang seember tadi lawan banyu musta'mal. Banyu musta'malnya ada baunya kah? Ada. Ada rasanya kah? Ada. Warnanya bang ada. Ini banyu ke banyu juga omrancit. Ini kita katakan apakah kita boleh nang di ember tadi dipakai apa kada? Misalnya lagi ini modelnya di rumah ini artinya pakai ember. Akhirnya inya mandi junub atau wudu, diambilnya gayung, mandi bur. Ya Allah, kapurancitan nang di kepala nenek ke dalam ember tadi. Apakah masih boleh kita pakai apakah kada? Nah, ini hukumnya nek sama nek. Sama hukumnya taghayyur takdir ke taghayyuril hissi. Kita takdirakan. Tadi berapa tetes sekarang? Nang jatuh ke sana.
Nah, tetes. Terkadang nang gugur tadi sekedar tetesan. Terkadang banyak, nang kayak apa banyak. Inya tadi baku boy di anunya, bak di bawah, di tanahnya. Sayang bener banyu di tanahnya. Banyak tuh kumpul ya kalau diambilnya seemberan tadi dibulikakannya ulang. Nah, ini ember nenek. Terkadang ada. Nah, begayung ada kepurancitan. Apakah boleh dipakai bah kada? Ini ketaghayyurul hissi. Seandainya ini tadi berapa tetes kira-kira? Artinya 100 tetes. 100 tetes. Bah, 100 tetes perancitan halus itu biarlah kira-kira seini kan kada sampai nah. Hah? 100 tetesnya. Ini kita takdirakan. Kalau seandainya seperempat botol nenek dicampuri menyan berubah kada nang seember tadi? Artinya kada merubah, boleh berarti dipakai. Dalam artian banyu tadi itu kada mustakmal jadinya gara-gara banyu nang ini tadi. Nya beda lawan nang kayak ini nah. Ulun kasih gambaran lain. Inya buudu. Basuhnya muhanya. Ini ketika kepurancitan nang di muha ini, inya ambil di ember kada jadi masalah. Karena apa? Kita ini mengangkat hadas muha. Mengangkat hadas muha. Berarti nang terangkat hadasnya muha ini. Nang jadi mustakmal banyu nang ada di muha ini. Kepurancitan berapa tetes dah? 5, 6, 10 tetes. Itu amunnya seandainya 10 tetes daripada warna perasan anggur, rasa daripada buah delima, atau kita katakan bau daripada apa ngarannya tadi menyan, apakah merubah kada? Artinya kada merubah, pastinya kada merubah nih ya kalau. Nah itu satu masalah. Masalah yang kedua Pak, ini tangan kita hendak mengangkat hadas. Berarti apa? Tangan ini belum angkat hadas. Kita culup tangan ini dengan niat mengangkat hadas. Nah, ini nangaran kita memakai banyu tadi. Ini kita lihat, banyu ini banyakkah sedikit? Amunnya banyunya 2 kulah lebih kada jadi masalah. Karena banyu 2 kulah, jangankan nang mustakmal, nang najis saja kada merubah, boleh kita pakai. Apalagi cuma sekedar mustakmal. Tapi amunnya banyu tadi kurang 2 kulah, dijatuhin najis ya Allah. Begitu juga amunnya kita menggawi daripada pekerjaan nama angkat hadas, itu berubah juga menjadi mustakmal. Itu amunnya kita culup. Makanya jarbuhan ulama kena kama saya tidak dalam masalah wudu atau isti'mal, amunnya seandainya nih habis kita basuh muha, hendak basuh tangan nih, artinya niat iktiraf. Apa niat iktiraf? Niat tangan ini cuma sekedar menggayung, kada mengangkat hadas, masih dicalok nih. Mencaloknya apa tujuan kita? Apakah untuk mengangkat hadas tangan ini? Apakah cuma menggayung? Amunnya niat kita mengangkat hadas di sana, banyu tadi mustakmal. Kada boleh lagi kita memakai kesan tangan kiri atau kesan kepala. Tapi amunnya kita diambil, diangkat. Hanyar, aku angkat hadas tangan ini nah di sini. Nah apa hukumnya? Maka banyu tadi kada mustakmal. Walaupun keperancitan banyu nang ini ke situ. Jelas saya kalau lah. Jadi siapa pian beb artinya rasa hanya mendengar ulun nah ini nah ulun bacakanlah ibarahnya ada di sini jersiden wat taghayyurut taqdiri kat taghayyuril hissi fi jami' ahkamih. Nya sebagian amunnya santri nya betakon mana rujukannya nih ada falau waqa'a fihi ma yuwafiqu fi jami' sifatih kama in musta'malin. Jelas saya kalau seandainya jatuh ke banyu tadi nang sama sifatnya seberatan, warnanya sama ya, kalau banyu nang kita pakai ini sama lawan banyu itu, warnanya, rasanya, baunya sama. Contohnya apa jersiden? Kama in musta'malin, seperti banyu mustakmal. Kececeran ke sana, kepurancitan, maka apa hukumnya? Maka ini sama dengan at-taghayyurut taqdir kat-taghayyuril hissi. Contoh nang lain lagi, kama iwardin la raihata lahu, yaitulah banyu mawar nang kadada baunya. Dalam artian apa? Guddira mukhalifan, maka kita takdirakan mukhalifan dengan 3 sifat yang barusan disebutkan. Jelas saya kalau lah. Alhamdulillah, artinya ada nasnya. Alhamdulillah, bukan ulama. Dalam artian jangan tapi was-was di rumah. Nya ada semalam tuh sampai pertanyaan nang kayak ini. Artinya orang ini berkeluarga sudah. Inya ini biasanya mandi pakai keran. Mandi.
Ini ember ada di sini nih. Sekalinya mandi bakaran. Sekalinya nya pakai PDAM. Habis banyu di sumber di sana di PDAM. Nang tebeso hanyar kepala. Ih, nak apa artinya nenek? Hanyar kepala tebeso. Artinya ada banyu di situ, tapi keperancitan nang di kepala nenek. Boleh kada dipakai artinya. Nah, keperancitannya siapa? Banyakkah sedikit? Amunnya, banyakkah sedikit? Artinya banyaknya siapa? Artinya sebotol nenek nah. Bah, kada mungkin mang keperancitan sampai sebotol nenek. Luar biasa nih tak? Luar biasa nih tak? Nang kayak apakah mandinya kada paham mulon nih tak? Kira-kira hamok bener mandi nih tak? Tapi kebiasaan keperancitan itu paling setutup botolnya nah keperancitan itu. Sedangkan banyunya seember ini kalau seandainya bau menyan dijatuhkan ke situ, digugur, disimbur akan ke situ, berubah kada? Artinya kada merubah, bah menyan sedikit nih tuh kada merubah. Embeh itu pulang jus apa tadi? Jus anggur merah. Warna habangnya anggur tadi merubah kada? Ada harapan merubah. Kenapa lagi? Oh, artinya rasa daripada delima hanya dicampur berubah kada rasanya? Ada harapan berubah. Berarti apa? Berarti boleh kita pakai. Tarusakan pian mandi pakai banyu nang nang itu. Kadu sapi napa kuriak-kuriak. Oi, nang midupi banyu. Oi, napa nih? Oh, abut nelpon ke sana ke sini. Kada tuntung mandi lagi. Jadi jelas saya kalau lah. Alhamdulillah. Soalnya ini masalah nang apa jurang tuh sangat sering terjadi di kampung. Dan bahkan banyak nang kada jadi akhirnya mandi gara-gara tadi di tengah-tengah. Nah iya artinya banyu habis nenek keperancitan mustakmal nenek jar lah kita katakan kada mustakmal jelas saya lah. Tapi amunnya nang kayak tadi contohnya nah mandi ditahaninya banyu tadi di ember hanya dicabur digabur ke sana ini bakasinya mangkat hadas nih bujur-bujur anda kan situ sekalinya menarusakan banyu habis ini nyata benar banyak yang mencampuri itu kada boleh lagi dipakai jelas saya kalau lah nah jadi kada uyuh lagi petakon kena tahu dah hukumnya. Nah itulah kenapa ilmu fikih ini lebih afdal daripada 1000 rakaat bahkan 70.000 dengan kita kali lipatakan tadi. Kenapa? Nyaman benar. Makanya jur guru ulun dulu Said Abu Bakar Bul Faqih itu orang nang faqih itu kada perlu orang lain lagi dah. Nyaman benar hidup tentram. Pian hendak berdiam di hutan kah nyaman benar. Karena apa? Tahu hukum fikih sebenarnya hendak sembahyang nyaman, hendak wudu nyaman, hendak ini apa? Hendak bertahlilan nyaman, tahlilan aja sorangan sudah. Hendak apa aja nyaman. Tapi amun kada faqih ini nang ali. Terus sedikit lagi lah. Terus jersidin di sini disebutkan falau waqa'a fi sudah. Wala yadurru taghayyurun yasir. Amunnya perubahannya sedikit kada jadi masalah. Yang sekiranya la yamna usmal ma wala yadurru taghayyurun bi muqtin. Nah, di antaranya juga amunnya perubahannya luar biasa perubahannya, tapi gara-gara laos berdiam ada juga kalau banyu rajin. Inya nih modelnya karena gawian merantau kemana-mana. Kebetulan banyak juga bisi duit di mana-mana bisi rumah. Di asam-asam bisi rumah. Di Jakarta bisa juga rumah gawian di Jakarta. Akhirnya apa? Kada boleh ke asam-asam kecuali hari raya. Sebelum tulak banyutong diisi hibak banyutong. Setahunan ditinggalkan sekalinya bau ubah banyutong tadi baunya. Nah iya biar bau lah. Kayak apa nih yang bau nih boleh kada dipakai nih kesan bau mandi pakai kada jadi masalah. Karena apa? Kada jadi masalah taghayyurun bimuktin atau modelnya ditimba di keran ada berubah kada jadi masalah. Karena itu apa? Perubahannya bukan karena sesuatu nang halafi nang terkena di sana, tapi apa? Karena berubah sendiri. Wabiturobin dengan tanah seperti yang Allah sebutkan tadi. Wabituhlub dengan apa tadi? Dengan lumut yang Allah sebutkan. Wa ma fi magarihi wa mamarihi dan tempat air tadi berdiam. Modelnya di apa? Di bak mandi. Di bak mandi. Kebetulan bak mandinya ini masih bau cat. Bak mandinya masih bau cat. Hanya untuk dicat ternyata. Tapi apakah ada sesuatu yang keluar daripada cat tadi? Lain amunnya catnya kada karing, mencampurin yang itu lain pulang. Ini sudah karing, catnya diandaki. Ada kalau rajin rumah nang itu bau cat artinya apa nih? Banyu artinya bau cat. Boleh kan dipakai? Boleh dipakai. Karena apa? Karena ada sesuatu yang mencampuri. Gara-gara cuma tempat tinggalnya. Wala bi mujawirin. Begitu juga perubahan cuma dengan sesuatu nang mujawir. Apa? Nang kada tercampur. Nang kayak apa contohnya?
kayu gahru tuh harumnya Allah lah kayu gahru. Sekalinya kayu gahru nenek tercabur ke banyu berubah bau gahru kada jadi masalah. Contoh nang lain lagi apa nang mujawir minyak itu mujawir ya Allah lah. Mujawir maksudnya apa? Terpisah. Pian nang kayak apa aja mencampur minyak lawan banyu kada bakalan tercampur. Biasanya banyu itu naik ke atas, apa ngarannya? Minyak naik ke atas, banyu di bawah. Akhirnya banyu ini artinya apa? Minyak ini minyak misalnya minyak apa? Minyak zaitun atau minyak apa? Harum deh. Merubah dari kada jadi masalah karena apa? Perubahannya dengan mujawir. Kaudin waduhnin. Wala bimilhin ma'iyyin tadi, garam tadi. Nah kayak tadi orang nang berjualan sayur bening tadi. Wala biwargin tanasara minas syajar. Begitu juga jerbun ulama perubahan gara-gara rumah orang ini parak kolamnya lawan apa ngarannya? Lawan pohon. Pohon ini daunnya itu kada kawa kita hindari bang, pasti guguran. Sekalinya gara-gara pohon tadi apa ngarannya daunnya guguran berubah banyu tadi warnanya kah berubah jadi hirang jadi ini itu gara-gara apa? Waragai syajarin tanasara minhu. Apa hukumnya? Boleh gak dipakai? Boleh dipakai itu. Karena apa? Karena mimma yasukul ihtiras anhu. Karena kita ngalih membedakan atau menjaga banyu tadi daripada pohon nang berada di parak banyu tadi. Beda amunnya nang kayak ini. Apa? Banyu di rumah. Ya kalau ini kada ada gawian mengambil daun di pohon dikumpulkannya, ditutuk-tutuknya, bawa ke rumah. Ayo bang artinya diandakinya, dibuatinya di ember. Akhirnya apa? Gara-gara daun tadi berubah jadi hijau warnanya. Ini apa? Ini kita bisa menjaga banyu tadi daripada apa ngarannya daun tadi. Maka kita katakan kada boleh dipakai. Lain namunnya tadi kolam di atasnya ada apa ngarannya tadi pohon. Maka kita katakan kada jadi masalah. Inilah yang dimaksud oleh musannif faslun wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Ada pertanyaan nggak masalah ini? Hah? Nang di rumah atau apa? Inggih. Iya. Nah, jadi di sini timbul pertanyaan akhirnya nang apa hukum banyu ketika kemarau itu berubah menjadi kuning atau gara-gara sumur bor dibor akhirnya artinya baunya agak mahong sedikit atau rasanya agak hanta sedikit. Bau tanah kah atau bau hanta atau rasanya hanta ya kelak. Nah kayak apa hukumnya? Ini adalah perubahan dengan sebab mager ngarannya tempatnya. Apa hukumnya? Kada jadi masalah. Dan apakah kita campuri sesuatu? Kada kita campurin apa-apa. Artinya tercampur lawan tanah, campuran dengan sebab tanah, kada jadi masalah juga. Banyunya warna kuning, bahkan banyunya warnanya karuh sama sekali, pakai kada jadi masalah. Oh artinya apa nih? Rumah ini pena karuh, bah kada kau bodoh, gara-gara kada bapak pakai banyu tadi. Atau nang kayak ini nang paling banyak juga terjadi. Kenapa? Pipanya pakai besi. Ya Allah, itu pipa pakai besi biasanya bau tagar atau warna kuning gara-gara tagar. Nah kayak apa? Ini termasuk daripada mager atau mamar. Tempat andak banyu atau tempat lewat banyu, lewat pipa. Gara-gara tagar pipa tadi rasanya rasa tagar, baunya bau tagar, warnanya kuning. Apa hukumnya? Boleh kita pakai. Karena apa? Itu tempat kelewatan banyu atau tempat andak banyu. Jelas saya kalau lah. Adakah lagi pertanyaan? Nggih. Nggih. Kalau memang ada perubahan bau, tapi kita mau menetralisir agar air menjadi lebih baik. Nggih. Misalnya kita pakai klorin, Iya. kan baunya tidak ada perubahan karena dikasih klorin tadi. Nggih. Nah, ini pertanyaan kedua yaitu adalah banyu. Ini artinya banyu ini karuh, tapi amunnya diandaki klorin jadi atau bahasa kita Banjarnya tawas. Nah kayak apa artinya banyu betawas nah. Apakah boleh kita pakai apa kada? Nah, pertanyaannya di sini. Tawas ini apakah mujawir, apakah mukhalid? Itu pertanyaan pertama dulu. Apakah inya tercampur lawan banyu, apakah inya terpisah? Maka ketika kita tanyakan ya Allah itu tercampur.
Terus ketika inya merubah tadi, itu apakah inya itu menutupi daripada perubahan tadi? Ya Allah, ataukah inya ini kan banyu itu terkadang inya kuning ya Allah. Tapi nih ulun kasih contoh yang lain. Biasanya banyu itu bau. Ya Allah bau. Artinya sekira jangan bau, andaki minyak harum hilang baunya. Berarti apa? Minyak harum itu menutupi daripada bau yang ada. Jelas ya lah. Itu istitar karena. Nah, amunnya seandainya menutupi bau yang ada, itu kada boleh dipakai itu. Nah, oleh karena itulah hendak nyamannya banyu tawas itu nang ini. Perubahannya itu banyak apa kada? Nya terkadang apa ngarannya filternya ada filter istilah sekarang kan kuning di filter berubah menjadi bersih. Ini nyata boleh sudah. Karena apa? Itu penyaringan. Tapi amunnya banyu tadi dirubah dengan tawas dan perubahannya fahish sampai-sampai bau tawas itu kada boleh dipakai. Nah, jelas saya kalau lah banyu tawas tadi sampai-sampai merubah rasanya. Ini secara realnya, secara kenyataannya kayak Pak, apakah merubah baunya, rasanya? Artinya merubah rasanya. Banyak tawasnya pada banyunya. Kada boleh dipakai itu. Karena apa? Tagayurnya fahish. Tapi amunnya tawas tadi sedikit kita campuri. Sekira baunya nang ada hilangan, warnanya jadi jernih, maka jadi masalah. Jelas saya kalau lah. Pon? Kita lihat ya, kita tahu aja nang kayak apa keadaan di rumah kita masing-masing. Ya Allah, kalau nang apa ngarannya, kalau nang ulun pernah dulu mandi di waterbomb dulu waktu itu sampai berubah rasanya, rasa tawas itu sampai baunya itu kada boleh dari pakai bodoh. Karena apa? Jadinya itu nyangarnya banyu tawas. Nah kayak sama lawan apa? Gini ulun kasih gambaran banyu tawas nih. Kita bisi banyu segelas nukar pian marjan rasa leci ada warnanya lah. Rasa leci ini putih aja anda kisah sebotol itu pian rasanya berubah ya setutup botol rasanya berubah warnanya tetap aja putih. Berarti apa? Ini apakah banyu marjan rasa leci? Banyu marjan rasa leci. Nah ini juga ini banyu tawas. Tapi amunnya sedikit benar, kadang merubah, cuma menghilangkan daripada warnanya, nang asalnya karuh jadi bersih, rasanya nyaman masih, nang kayak banyu biasa. Terus baunya kadada, maka kita katakan boleh dipakai. Jelas saya kalau lah. Adakah lagi pertanyaan? Nggih, nang berkaitan kada Bapak, jangan supan-supan. Artinya aku kada pantas bertanya, kada jadi masalah. La haya'a fil ilm. Kada la haya'a fid din. Supan itu kada dalam masalah agama. Supan itu apa? Ketika kita membuka aurat, mengambil harta orang, mencuntan harta orang itu supan. Amunnya ngaji ilmu agama kada supannya. Jelas saya kalau lah. Adakah lagi pertanyaan? Habis sudahlah kira-kira lah. Tamam. Kada apa buhan pian masalah banyu ini misalnya isok ada tetamu tulisi ya. Tulis soalnya mun kada tulis kena kada ingat pulang. Tulisi bawa kena pas lagi pelajaran kena ulun sebutakan jawabannya. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Subhanakallahu bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah di setengah bulan akan datang kita baca keduanya kitab ini. Kalau minggu ini pembukaan dulu biar kita kenapa ulun buka langsung masalah fikih ini? Karena orang sekarang banyak beranggapan fikih itu membosankan. Banyak yang memikirkan itu. Padahal fikih itu raja rami bener fikih itu. Ya Allah, karena apa? Karena ini keseharian kita. Fikih ini luar biasa. Kata tamam. Sampai